Ассаламу алейкум, достар, сіздермен бірге Али Кезет. Бүгін біздер пираттар өмірін, яғни қарақшылар өмірін жалғастыратын боламыз, достар. Көп адам күтті осыны деген, достар, менің қасында кім екен? Бұл әрине Супер Кигач, достар. Ассаламу алейкум. Ауылдың баласы. Келді, о, келді, о, орланды о, орланды о. Соны айтам, түрді қарашы, түрді қарашы, шарлайын тұр. Ал? Ау? Осы жолы құспаймын, тойша айтам. Құспайсың ба? Осы жолы болу өткенде құсық қойған, достар. Түрің қараңыздар, лайк басындаршы, достар, лайк басындаршы, Супер Кигач қой. Так, бүгін не істейміз, Кигач қырламыз ба, атсамыз ба, айт бол. Бүгін қырламыз, мақты миссия бар. Ойбай, ойбай, ішпе, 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 Я сон тонаймыз. Так, сен сөйт тұр, артыңды қарап жүрейін, сен үстің шырам-шырам де кәм, емі, тілік-тілік болып отсын ғой. Кәм, дейтістеп сағамыз. Бәрін, бәрін. Емі. Так, кеттік бе онда қайыққа? Дейміз, қайыққа барамыз, кеттік қайыққа. Екі адамды қайық міне, достар, мына жерде. Ал Кигач секір ал. Ауыздың баласы көшіп қалған. Теңіз тасып кетеді бұл мен. Ойбай. Так, біздер ұмытып қалып біз ойын, достар, көп болды ойнамағалы. Так, якір міне екен ғой, якірді көтереміз, давай кеттік ауылдың баласы. Или өзің көтере бересің ба? Нанғара, достар. Не үшін жүрмін? Не үшін жүрмін? Так, біздер картадан қарап жүрек, мана не қайда? Үй, құм түсіріп отыр, құм түсіріп отыр басына. Ой-ой, жардың ай, жардың. А, міне, оның жақта белгіленіп тұр екен, Кигач, оның жақта карта бар, қара. Біз қайықты, ол үшін біздерге оңға қарай бұру керек, так, желкенді бейтек. Бұру керек желге қарай желкенді. Так, қайық жүрді, достар, аттанамыз! Оңға қарай ма? Түрің ба да қанса, бұрай ма оңға қарай? Так, бұру керексің сен, солға қарай өз. Қара, оң жағымыздан жел. Сөйте бір, о, күн ашылды кәм. Достар, дерс көлді тұр. Так, ема, ана, скелет тұрған аралығы, походу, алдымыздағы. Соң қасындағы, дәл алдымызда тұр, қара. Көтерді ма да, көтерді. Ен бұрылмайды ол да қанса, походу, өсіп бір. Жел Солай, наралдан кетіп бара жатырмыз. Болды, болды, бәрін оқтақ қойын. Кәм, жарықтамыз кәнімі дейін. Е, оқтақ қой бәрін, әдемі дұсы. Оқтақ қойдым. Тек, енді табиғат өте керемет болып тұр, кәм, мә, сағынып қалып бізің ойында дұсы. Соны айтам, достар, көп лайк жинаңдар. Е, тағы да түсір десеңіздер, көп лайк басындар. Неге ұйықтап отырсың? Ұйықыған ба түнімен, сол сен қорылдап адамды ұйықтатпадың әнді. Осы жол ұйықтап барайын. Қорылдап. Қорылдағанда біштеңе байғам емен. Бәрін ұйықтап. Сол ғо. Бұшқа жатып қолы. Сен жатып, сен мінбе сынат кәзін әжір. Қайтам, қайтам. Абайлы секірме қайықтың үстінде тезілік көтері. Так, алдымыздағы ма картадан бір қарап жүрейік. Так, мен тұрдым. Мен бейті отырсам, кәм, рахат алам, қараш. Кәм, әдемін дұрсам, қараңдаш. Я, кеп қалдық почти. Сол ма, дәлім мәкен, алдымыздағы мәкен. Дәл сол, дәл сол, дәл сол. Достар, лайк басындар. Дәл бара тұрға қайық кәнім бі өз. 5000 лайк. Ей, 5000 сұрама бізден? 10000 де. А, 15000, ой, бай, 15000, давай, достар, дәлелдей аласындар ма, сіме лайк. Ауайла, сындыр жүрме. Әзір алдымызды, артымызды. Осы жол 500000 болам екен енді. Сол, солған жетсек шүкір деп. Кигач, 200000-ға қалай қарайсың, кетші шақындай шеше. Құлақ кетсін байтсын байтын армайын. 200000-500000. 200000, сөйтіп тұрғанда. Акуланың, акуланың астында алып қоймайған. Аузында жиын болып, шивешік болып сен жүрме. Зыны басшы сені. Бар қос анимациялар. Құлақ күтпетек. Зыны басып тұр, а, не. Достар, лайк, лайк, смело, достар, жетік қалдық. Үй, басын шоғарсың, кет, жүнді кем? Сөйлеп, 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 болды, болды, болды. Оңсы қараш. Ема, жарып тұрсың ба кәм. Келдік бәу, рөлдігім ұстай. А, нормайн. Так, тұрай қалды, давай кеттік, жүгірейк. Бұрғанында сол жаққа, оң жаққа, сен бұр, мен яқы ұстайын.
Давай, якорь дайындал. Ал, келдік ал, мына дайындадым. Сен парус көтере берсең бат? Якорь. Атыр, анан қара. Аа, ана. Бізге оқ келатыр. Бұр. Бұр. Жел қайдан? Желді тұрса. Алдан екен ғой жел. Ей, мана. Жел алдан. Пираттар ғой. Пираттар. Аа, оқ келатыр. Нормай. Тоқ спот. Нормай. Аа, келатыр анау. Кеу, оқ келатыр. Тиме. Атайма мен де атайм ба? Жоқ, бір скелет тұрған шығар төбесінде оны атуын тигізу қиын. А жерге атып жіберді қасқа. Дәл басында. Е мен алдымызда шығып қатты оқ. Тағы біреу ма? Ақ. Е бір. Не қор. Ана мынаның үстінде ғой төне пират. Әне атып атты тиді мынау оқ походу. Тарс. Жоқ, тиген тағы оңға қарай. Е тығылып қалса ғой. Тығылып қалам осы артына. Атпа, ей, атпа. Анан шауып түсу керек барып. Қылшпен. Бол, топтаймыз қасқа. Оқ, бітті ғой. Якорь тасса. Тастадым. О, әдем жерге қондық, кәнімде тұрдық. Ас соғылды. Асты соғылды. Біте. Біте. Асын ағаш. Ағаш қайда? Ағаш. Ағаш міне. Қақ ағаш міне. Ема, сен суын шығара бер елей. Қағуатын. Тек екі тесік пе? Екі тесік тек қана, е. Онды болып тұрады. Ал суық шығу шығады. Суыда бетек. Аналардың есірі ғой. Шелегің сол задашар, не де, күйде. Ха, таптым шелегің болды. Сіз тапқанша бәрін бітіріп тастадым ғой. Сіз жоқ. Екі шелек. Сен шелек аламын деген шешімді бітіріп тастадым ғой. Кеттік ал, ана сазайындарын берейік олардың. Жүр. Так, мына жерде банандарың жоқ болса, қолың алып алайық. Нақтардан жаймен. Жақсы, мен де 5 банан алған сияқтымын. Так, надо бочка деп. Ә, күшті. Банан көп екен. Күшті деген келіппіз қа. Алло, ана қабызды ату мүмкін. Атат, қазір жаман. Үш жер келеміз ғой, ядро бар екен. Кеттік қой. Біз бана полный мен. Так, мылтыңда оқ бар ғой, да? Ал, бісмілла, екі шал келе жатыр ал. Ал, так, біздің не қайда карта еде ма? Так, мынаны басын тауып алу керек бізге деген. Навитінде емес па? Қаяқтасың не? Не, мына жақта мы қалап қорғалып жүр ғой. Сен кім? Алыстан көрінесің ғой кім? Ауылдың баласы. Так, біз мына жерден не келіп, біз қарай картаның астынан осы жеріне келген екенбіз. Онда бізге деген так жүре беру керек. Мына астан кіреміз. Так, алдымыздан жүр кеттік. Мынан, иә, мынан. Әне тұр скелет, әне, мана пушкадегі скелет жүр, өлтіріп сай. Көрдім, жүр кеттік өтлік. Өлтіріп патшын шығар екен қазынан. Е, мынау. Шабам ғой. Қасымыздан шығып қалмасын. Е, ешек. Е, мынау. Е, мықты. Ауылдың баласы мықты деймін. Ей, тағы шықты біреу. Е, шықты тағы. Сен төменге түсіп кеттің ба? Ой, сен жер көтере алмай жүр ау сен осы. Сол ғой. Келдім. Кеттік, көтерілік, кеттік. Так, ұмытып қалыппыз ғой мына ойында. Ема, так мына жерден бір қашаннан бері ойнамады ғой. Иә, бір екі айдай болып қалды ау достар. Көп болды. Так, мына үстінде де бочкалар бар, картаны қарап келе жатырмын сол. Так, бұл сандықтар деген андай сынық жер болу керек, қиылған жер болу керек. Әлде мына жағында қиылған жер. Мына қара. Осы ғой. Оң жағында бір қиылған бір островтың жері болу керек. Мен мынақта жылан жүр абайла. Қай жер? Ол жер емес. Мына жағында ол походу. Осы ғой мына. Қай жерде? Қиылған жер бар ма? Қиылған жер? Иә, ана. Су тұр ғой, қиылып сызық болып ұзын. Біліп тұрмын ғой, қиылған жерге де осындай жерлер. Қиылған жер. Арғы басы ойдым, жаңа келген жағым. Ой, мынақта да жылан жүр. Жоқ, біз жүрік біздер неге. Дұрыс жүрміз, жылан көп екен. Жоқ, мына бетінде ойдым. Так, қызыл неден қарауға болады, гүлдері көп екен де мына жақта бірақ. Так, қиылған жер. Ол, так, мына жерде мәкен. Походу, осы бір жерлерде деп ойлап тұрмын. Так, мынаның ар жағында уже остров бар. Білмей, екі жағы бір-бірдей, прикинь. Бір-бірдей, екі жағы сұмайды. Иә, екі жағы бір-бірдей. Иә, осы жерлерде, міне, кел, кегач. Осы жерде, әне, үңгір көрініп тұр екен, мына жерде. Әне, ананың басында скелет тұр екен, еще. Бір қиылатын жер тапты ме? Қиылатын жер, міне, мына жерде біреу деген. Так, ағаштың дәл осы жерде міне. Қайдасың? Таптық достар, таптық, шалдар тапты. Өсі бір жерлерде, мен тұрған жерде қайдасың? Халяу! Банан жеп көрдім. Банан? Уай! Так. Сен қайдасың? Мен мына шетіндемін. Қазайын деп отырмын достар, қараңдар, лапатым бар. Хоп! О, ұстадым мен, таптым біреуін. Ема, алтын таптым. Көмектес! Мен мына бетінде қайықтасың. Екі скелет шықты. Үшу! Қай жақ бетінде? Мен ба қайықтасың? Мына бетінде қайықтың, мына бетінде. Көрдім. Иә, міне, екеу. Түбелес, ұрды мен, ұр. Бұрудар берсін дұр. Міне. Банан бар ма? Банан бар. Сен мынаны не қылып ал, мен банан ұрып алайын. Так, бананың қайда, анан қазір алтын. Ей, абайла. Мынау қайтеді мынау.
Опмай, опмай, эй, қомды менің арқам. Маған өзі қомның астында отырсың ғой. Қом шаңның астында отырсың ғой сен кәдімгі деген ғой. Сол неше сандықта қаламыз? Үш өрнекті, прикин. Бай боламыз қазір. Так, сосын пока бір жер қойқпай, шөптің арасына. Кел, мына жерде шөптің арасына қой. Қазір мына жерде жылан бар екен. Так, енді біздер үңгірдің астына кірмеуіміз керек. Онда мына бір жерлерде кім екеуі қалған? Жоқ, мына судың қасында емес, походу. Мына жерде ме екен? Қап, дабыла қойғанда күшті болатын. Қасады біз қателес отыр. Еле мына өсіп жүрдім. Қой, мынандай. А, таптым, прикин. Ема. А? Мына жерде екен. Ей, мына жерде екен. Бәс көкшіпті де не болады екен ғой? Серьезно? Ие. Адамдар қырып шықты маған. Скелеттер неқта төлесетін үстінде мен. О. Міне қас шалынан. Кен? Міне, мен қайсысын таптым мен? Екіншісін? Так, екіншісін тапқанда мынау қайсысы екен? Бір ме екен, екі ме екен? Онда мынау бір төбесінде отырып тұр ғой, мына жерлерде қасында. Иә, иә, иә. Сен мынаныста мен мынаныста. Мына жерде ме екен? Или астында ме екен? Мына жерде. Жоқ, таптық қой екіншісін біздер. Жоқ, тағы біреу бар ғой, үшіншісі. Үшіншісі бар ма не? Иә. Онда апарып қой. Так, үшіншісі қайда? Үшіншісі өсіп жүрде, әне, о. Ә, мін. Әдемі, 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 әдемі. Иә, иә. Давай. Дөөс, бәрі алтын да, кәдімгідей. Анау қайда? Әке, мына мен алайын, сен ана жақтан жатып. Тыққыш бықыштарың қайда, соны алып ол сен. Давай, тыққыштарын алмаймын. Тағып жүргендерің қайда? Жүрсіңдер. Маймылдар қысы, горилла сияқты, дей шипанзелер. Артыңнан қарасаң, ха-ха ғой сен. Мә, задание алып, біз тағы бір задание алып, давай кеттік. Қайда, қайық қайда? Сумен. Қайық арғы бетте. Ема, арғы бетте ма не? Кет, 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 тауықтарды қара. Алып кетеміз жаймен сой жіберіп шашлик жаймен көріп а шашлик пісіріп тауықтан мына қайыққа отырсақ болады ғой кеге қашып кеттік қойшы иә жүр қой мына жаққа икспен сосын эфте басып отырамыз кеттік мен отырмын ба а жоқ сен айдайсың сен жүргізесің давай екеуін бірдей қайсысын маған бер ал давай қара суға секіріп кеткен ғой Алло. Омыт қаппын. А, міне. Жағадан итерілмей отыр. Итерге ма? Тат, тат. А. Бұрылдық па? Жағам қаппын. Кәкә, бұрып алайын, бұрып алайын. Бұрылып отыр ма? Ти, ауырсың па, қауды ма? О, әнені жүрейді қозғалады, көрдің ба? Ти, ауырлауысың па, қауды. Бұр, бұр, бұрай, бұрай. Сені салмақ бар ау дейді. Кел, отыр енді, болды. Отыр. Оо. Ой, бет жүгіріп, жүгіріп бара салады дейді қой, қап, қарап, қап, қарап отыр шығарсың. Бас, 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 бас. Тіпті кеп бас енді. Тағы кішкене бір сан бат кішкене. Қалай жүріп кетір ма? Да, жүріп кет, жүріп кет. Қозаң бол кішкене. А, давай, давай. Жоқ, наоборот, барамыз, барамыз. Үй, антыр қайда? Жүріп кетір ма? Көрттім, жүріп кәді, жүріп кәді. Қайсы артқа қарып, мәмі, 90 градус. Солға бар, солға бар. 90 градус қабырлығын. Там көрінбейді. Бір, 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 бір. Тағы, жоу, мен айқа қарай бір. Бұл кеп бас ән. Тіке ма? А, көрдім, көрдім. Қараман тіке бас. Қап құрау отсың қараш. Ема, үй. Тұрқ көтті. Дай тұрайын. Бас, бас. Ема. Жынды екен, дұтсер, жынды қараңдар. Бір, бір. Мен қалды. Нормаль ма? Кел, кел. Болды. Түс, асып кетесің қазір. А, солай ма? Хоба, давай хабарласамыз. Давай, давай, давай. Опа. Үшінші сандықты апардың ба сен? Иә, апардым. А, онда болды, достар. Үш қымбат сандық. Ема, арқасын сау болғаны. Ойнама, ей. Жынды деймін, енді аман сау апарсақ. Аста тығып отырсың ба? Суы ақтыр ғой, чөтте, аста тығып. Бір жерде тесік бар ғой, онда. А, мына жерде тесік бар ғой, міне қалып қойып тұрған. Ема, мынаны қара. Мына балконда екінші этаж. Мына жерде. Бәсес келген сайын. Иә, иә, иә. Басқа тесік жоқ па екен? Далада тесіліп отпай. Так, мынаны бүйтеміз да. Түш, сандық достар қараңдар. Үй. А, су шашырап отыр ғой. Сол ғой, су бар болып тұр ғой. А, мә. Тада су бар, су емес пе? Сандықтың толып тұрған. Жо, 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 жо. Так, кеттік. Енді біздер форпост деген жерге бар сатуымыз керек қой. Так, форпост деген жерді тауып аламыз. Так, манағы жерге барамыз екен, манағы аралға. Якорды көтере берейін жалап. Якорды көтере бер, оң жағымызда арал бар екен. Так, якорды көтере бер, мен рөлді бұрайын. Бұрылып, до конца бұрылып тұр. Парусты мен түсіріліп тұр, ода болды ғой.
Так, оң жағымызда төне аралы ойдем походу. А, жоқ, мұн аралы сияқты ол. Так. Ал, мана қатпасын төбеден. Так, картаны бір қарап жүр, енді барып тіке баратырқ па сол аралыға. Аралыға. Форбусқа ма, соған ба? Форбус деген, ия. Қараш. Так. Сол жағымыздан ба, сәлпел? Так, форпус дейсің ба? Белгілік қойдың бұрын. Санатайы пескова ма, сол ма? Белгілік қойдың ба бұрын? Я. Солға бұр түке тағы, тіп-түке бас енді соған. Осылай ма? Дәл осылай, тіп-түке бас. Кішкені солға, солға бұр кішкені солға. Я, тас бар қолдымызды жартыс. А, ойбай, ой. Содан айналу өтейін кәді. Ана арал қолында. Ану бізді аты батыр. Ема, оқ кәтір. Оқ кәді аты көрші ал. Қалайшқа Қаз. Ане оң жақтағын, әне аты отыр. Аралға түші өтіріктен оң жағындағын, ә. Е, мұна оң жағын табамай жүрі, ат, давай, ат. Көтер аспанға, көтер. Давай, ой, ну, тиерліп. Қой құрсын, табағы бәш жүрген, ә. Алдымызда. Қаз, картаңға рәжі. Форпос па осы? Я алдымыз дәл алдымызда форпус дәл. Ооо, дәл онда дұста. Форпус золотых песках деген осы. Болды онда. Байк біліп. Так, үш сандықты сатуымыз керек, байымыз ғаз. Әр біруін мыңдан берсек, күшті ұлат еді. Мұқты ол. Смело лайк басындар, қызық. Онайк маған осы лайкан. Өте керемет. Бинокл ойлы, бинокл. Тіп-тіке, алдымыз адам жүрген жоқ ба? Нада, достар, бізден бөлек онлайн адамдар да олады. Я, тонап көтім ұқын. Я, бір-бірімізді соғысып кәм тонап көтетті, оны көрген шарсыздар. Бұрын талай атыстық. Олар білмейм, бізге қазір кездесі отқан жоқ. Пока, нормаль. Пока, нормаль. Но не жүрмей қалды? А, жел бұру керек оңын бақуын. Бұрайым ба, давай. Так, так, Болды ма? Болды, болды. Найзи го. Мені, тіп-тіке қарағасын. Тіп-тіке қайықты апарсақ қадалық боламыз екен. Қайықпын тіп-тіке. Екір әлі алтыс кәсі тұрады. Соқса өрсік деп отын сияқты бізге барып. Ей, қой. Тіп-тіке көтеміз, солай ма? Давай, тәтір, кәсі әліміз. Сататын жері қайды Болды, тұстадым. Болды, сандықтал. Сандықтал, асы тесілі отыр. Ойш? Ия, бір сандықтал жағаға шығар олайық. Болды, бізге қайық керек емес сірі. Опа! Мына жерге. Таста, секір. Опа, майдақ. Ұрлап көтпесін. Болды, болды. Мен түспей қалдым анауын. Тәк, асынан асын. Келесің ба? Бұл қайық батып қайық батып баратыр сол ғой. Ә, мұна жер терең емес, бірақ бата қоймайды шығар көп. Сүйіп тұрғанда қазір бізді күтіп алмасын. Бұл, мен сата берейін ба жаймен? Сата бер, көрсетші. Давай. Сен қалай жүгіріп кеттің? Кәм, сен де жүгіріп кетсің ғой. Нормаль. Так, сататын жер мына жақта ма? Жүрсің қараш. Так, андай әтуіне алдымызда көк не ғой? Мына палатка дәл алдымызда ана құрттай палатка тұрған қызыл гүлдің артында. Қызыл гүлі май дейді. Так, мен сатып көрейін ба? Давай. Так, F. Неше берді? 578, давай сен. Ну ладно. Сен қымбат шығар, сен денеңнен қорқып кеткен шығар, қа көрейік. Сол ғой. Давай. Менікі 660. Қойш, нормаль. Әне, біздің неміз қайда ешін сандық? 660, ана сандық қымбат шығарды ойлап бәтір мен. Сол ғо. Капитандарды қымбат бәтін негіз, ана капитан деген, ана сандық капитан. Енді мынаны көрек. Ақ бәтсін бә? Ая, алдым. Тәк, на жағынан бірі ойсақты ғат кен ғо? Женгіл, жеңіл. Ана сандық деген. Ал, соңғы сандық, достар. Ая, осы бір 700, 700, Көрек, көрек. 665. Неше деп ойлайсыңдар, жігіттер, давай, сатпай тұра-тұрайын. 660-дан асама, әлде аспай ма, пауза. Давай, тезесесі жауап. Ал, давай. Асама, аспай ма. Соңғы қайтынан бір өлең ал. Ия, давай, сен өлең деп тұрал. Ал, кел атырма. Оқты, ендірек ал, өлде. Давай, хопа! Қанша? Мың! Ема! Базар! Жоқ, ей, сауыл, родной, давай.
кеттік үйге қатшы, біз байыдық ұжы. Айып кеттік дейм қанша? Соны айтам, 2100 тенге дейма, 200 тенге де байыдық қой, короче. Давайте, достар, осындай пират ойын ұнайтын болса, смело лайктарыңызды басыңыздар. Басыңдар. Және каналдарға тіркелеміз. Сіздермен бірге болған Алик Кизет, және міне ауылды қара баласы Супер Кигач. Оны лайк басындар. Давайте, достар.